Суорун Омоллоон «Дьол тааһа» үс оонньуулаах балет либреттота. Оонньуур дьоно Сир иччитэ, Эбэ Хотун, Сабарай булчут саха, Сэгдьикээн эвенк булчута, Оҥолук Сабарай уола, Эрэлчээнэ Сэгдьикээн кыыһа, Дуорсун ытык кырдьаҕас, Кыһыл көмүс кыргыттар, үрүҥ көмүс уолаттар, таас чох оҕолор, уоттаах таас хотуттар, бриллиант уолчааннар, тугуттар, эһэ, өксөкү, муус дьулуо дьоннор, кырыа кыыдаан дьахталлар, дьыл оҕуһа, куртуйахтар, хотугу булчуттар, табаһыттар, геологтар. Маҥнайгы оонньуута. Туруору таас улуу очуос анна, очуоһу эргийэ өрүс уута бидилийэ устар, тула лоҥкур мастаах сис тыа. Кыра ырааһыйа баара бүтүннүү чээл күөх, сир симэҕэ, хотугу дойдуга саас кэлэн саамай үгэннээн турар кэмэ. Тыа иһиттэн икки тугут ырааһыйаҕа сүүрэн киирэллэр. Кинилэр үрэххэ тиийэн уулаан баран төттөрү сырсан тахсаллар. Тугуттар саас кэлэн сылаас буолан көччүйбүттэрэ олус. Төттөрү-таары оонньохолууллар, харсаллар, сырсаллар, ойуоххалыы оонньууллар. Онтон эмискэ тугу эрэ билэннэр талах быыһыгар түһэн хаалаллар. Мас быыһыттан сүүнэ улахан сырҕан, эһэ тахсан кэлэр. Кини атын адьырҕа кыыл бэлиэ хаалларан тиит хатырыгын хайа дайбаабытын одуулаһар, кыыл бэлиэ диэки кынчыатыы-кынчыатыы олоро түһэн тыҥырахтарын сытыылаан лаһыгыраччы охсуммахтыыр, онтон өрө ыстанан били бэлиэ үөһэ өртүнэн охсоору дайбыыр да кыайан тиэрпэккэ тиэрэ баран түһэр. Эһэ кыыһыран сиргин күрүйэ буорут тааһы оту-маһы үлтү кырбыыр. Мас кэтэҕиттэн булчуттар быган кэлэллэр Сабарай уонна Сэгдьикээн. Сабарайы уола Оҥолук батыһа сылдьар. Оттон Сэгдьикээн кэннигэр кыыһа Эрэлчээни көстөр. Булчуттар илиилэригэр тайыы тутуурдаахтар, оттон курдарыгар бадаайы быһахтаахтар. Оҥолук уол ох саалаах, кыысчаан тууйакалаах. Сабарай уонна Сэгдьикээн эһэни кыынньаан бараллар, кыыл киҥэ-наара хойдон охсуһан сыыһа-халтаһыы сырбаталыыр, ол да буоллар булчуттар кинини тайыыга түһэрэн көмөлөөн сотору өлөрөөт иһин хайытан астаабытынан бараллар. Бэйэлэрэ талах кэтэҕэр сылдьар буолан төбөлөрө эрэ көстөр. Эрэлчээни кыысчаан уонна оҥолук уол үөрэн-көтөн өрүтэ битиэн үҥкүүлүү-үҥкүүлүү уокка оттор мас хомуйаллар. Сабарай уонна Сэгдьээкэн Сэгдьикээн кыылларын астаан бүтэрэн эһэлэрин төбөтүн илдьэ оҕолор аттыларыгар кэлэллэр, уоттарын оттоору хататтарын, кыалыктарын көрбүттэрэ хайаларын да киэнэ суох, сабарай төрүт да ылбатах. Оттон Сэгдьикээн киэнэ быата быстан түһэн хаалбыт. Инньэ гынан Сэгдьикээн кыыһын Эрэлчээнэни хатат уонна таба аҕалтара тордохторугар ыытар. Булчуттар оҥолук уоллуун үһүөн эһэлэрин төбөтүн тула эргийэ курум үҥкүүтүн үҥкүүлүүллэр. Уол эһэ муннугар ас аҕыыр, онтон кинилэр сыа сиэн бараннар сытан сынньаналлар. Түүн буолар. Сылайбыт дьон сотору утуйан хаалаллар. Оттон оҥолук уол утуйан биэрбэт, кини эрэлчээнэни кэтэһэр. Сотору кини да нухарыйар. Нухарыйаат түһээн барар. Түһээтэҕинэ таас быарыгар үүнэн турар аарыма хатыҥ иһиттэн ыыс маҥан баттахтаах сир иччитин сырдык сэбэрэтэ көстөн кэлэр. Кини дьабака бэргэһэтин, бууктаах сонун кылааннара бүтүннүү уотунан көрүмнүүллэр. Кылдьыыта илин-кэлин кэбиһэрэ, бары симэҕэ барыта кыһыл, үрүҥ көмүстэр, күндү таастар. Ытык-мааны сир иччитэ сир-дойду бүтүннүү нуктаабытын, утуйбутун билэн уйатыттан тахсан, улуу очуос туруору сирэйин анныгар тиийэр, тиийэн илиитинэн далбаатаабытыгар очуос дьапталҕа таас эркинэ сыҕарыс гынан арыллан кэлэр. Онуоха көрдөххө хайа анныгар ураһа баар буолар. Бу ураһа иһигэр сир иччитэ бэйэтин туох баар күндү баайын барытын муспут эбит. Ураһа эркинэ Күрүҥ көмүс, сиксигэ сибиниэс, сэргэлэрэ кыһыл көмүстэр, курдуулара алтаннар, муостата тоҥ көмүс, ойуулара-дьарҕаалара уоттаах таастар, өһүөлэрэ иэҕии көмүстэр, ураһа иһин толору сомоҕо көмүстэр күндү таастар, сир араас эгэлгэ баайа бүтүннүү өрөһөлүү кутуллубуттар. Сир иччитэ иккиһин илиитинэн далайбытыгар ураһа кистэлэҥ хаппахчытын аана арыллан кэлэр. Хаппахчы иһиттэн хап-хара таас чох, оҕолор, үрүҥ көмүс уолаттар, кыһыл көмүс кыргыттар, уоттаах таас хотуттар уонна бриллиант уолчаан парааттыы хаамсан тахсан кэлэллэр. Кинилэр сир иччитигэр сүгүрүйэллэр. Бриллиант уолчаан эбэ хотуҥҥа кустук өҥүнэн оонньуу сылдьар уоттаах тааһы туттарар. Сир иччитэ уоттаах тааһы ылан. көөчүктүү тутан таһааран улуу очуос быарыгар саамай көстүүлээх иһиргэ ууран кэбиһэр уонна бэйэтэ сүтэн хаалар. Оҥолук уол уһуктан хараҕын туора-маары соттон баран өйдөөн көөртө хайа быарыгар уоттаах таас умайа сытар эбит. Уол ойон туран сүүрэр, тиийэн сулбу таһыйан ылар, уол илиитигэр күндү тааһы тутан өрөгөйө үрдүүр. Тааһын мас үрдүгэр уурбутугар таас кутаа уоттуу умайан кэлэр. Оҥолук маннык дьиктини көрөн үөрэн таас тула араастаан хамсанан үҥкүүлээн тэйэр. Сикдьикээн уһуктан биэрэр уһукта биэрэр, эрэйдээх олохтоох дьадаҥы булчут дьол тааһын билэн хараҕа уоттанан кэлэр. Кини уолу куттаан тааһы былдьаан ылар. Аны сабарай уһуктар, сабарай тааска иҥсэрэн сэгдьэккээн үрдүгэр саба түһэр. Кинилэр иккиэн дьол тааһын былдьаһан охсуһан киирэн бараллар. Кыыллара туран быһахтарын сулбу тардан ылаллар. Онтон аны тайыыларын хабан ылаллар. Оҥолук сэгдьэкээнтэн куттанан тыаҕа түһэр, сотору охсуһуу бүтэр. Дьол тааһын былдьаһан өстөспүт дьон бэйэ-бэйэлэрин үҥүүнэн үөлсэн иккиэн өлөллөр. Сир иччитэ Эбэ Хотун эмиэ көстөн кэлэр. Кини биэрэр быйаҥын баайын дьон сатаан туһамматахтарыттан Эбэ Хотун улаханнык хоргутар, санааргыыр. Кини илиитинэн сапсыйан Өксөкү кыылы ыҥыран ылар. Өксөкү халлаан улаҕатыттан таҥнары куһууран сиргэ олоро түһэр. Сир иччитэ дьол тааһын киниэхэ туттарар, очуос үрдүгэр таһааран манаа диэн дьаһал биэрэр. Эбэ Хотун санаата хараастан, баайга иҥсэрииттэн дьон хаана тохторун ууратаары бэйэтин күндү кылаатын бүтүннүүтүн мууска, тоҥ буорга эпсэри хатыырга быһаарынар, хонноҕун анныттан тииҥ тириитигэр сууламмыт киһи курдук харахтаах айахтаах муруннаах сата тааһы ылан кускуур талах төбөтүгэр баайан баран эргитэн куһугуратар. Инньэ гынарын кытта силлиэ иһиирэн тыал куугунаан толон самыыр, онтон муус тобурах түһэн, онтон хаар үллүктээн бүтүннүү ыыс будулҕан кыһын буолар. Тибии тибэр буурҕа түһэр, буурҕа тумарыга арыый ааспытын кэннэ көрдөххө сир-дойду туус маҥан хаар буолбут. Очуос хайа бүтүннүү килэбэчигэс муус болуо гына үллэ тоҥмут. Кини үрдүгэр икки ураа лаҥкыр муостаах, күнү ыйы бүөлүүр күр муус көҕүстээх, хайырбыт ойбон курдук харахтаах, муус кыаһаан түүлээх дьыл оҕуһа үллэн сытар эбит. Сотору оҥолук уол эрэйдээх сүүрэн кэлэр. Кини дэлби тоҥмут, аҕата аах ханна баалларын хайдах буолтарын билбэт, тугу барытын кыһын бобо ылан кэбиспит. Инньэ гынан уол дьонун кэтэһэ санаан ол-бу диэки күрүөлүү олорор. Туох да ким да биллиэхчэ биллибэт. Бу олорон оҥолук уол титирээн, дьигиһийэн барар. Ирээри туран тэпсэҥниир, мөхсө сатыыр да син биир ирбэт. Кини илиитэ атаҕа ибигирэс, тииһэ лаһыгырас буолан улам күүскэ тоҥон иһэр. Оҕо тоҥон ол-бу диэки оҥой-саҥай көрдөҕүн аайы хараҕар уоттар күлүмнэһэргэ дылы гыналлар. Сотору аҕай кини иннигэр улахан кутаа умайа турарга дылы буолар. Уол мичээрдии түһэр сыламнаан илиитин атаҕын ититэн баран барар. Онтон кини итииргээбит курдук тас таҥаһын барытын устан аттыгар чөмөхтүү уурар. Илиитин уот диэки уунна ууммутунан хамсаабакка олорор. Кини ол курдук олорбутунан хороччу тоҥон хаалар. Сир хайыта тоҥоро, үрэх күөл муустар дэлбэритэ баралларын ириһийтэлээн иһиллэллэр. Дьыл оҕуһа төбөтүн илгистэ-илгистэ күлэн күһүгүрүүргэ, иҥиэттэ дьиппиэрэргэ дылы гынар. Кини айаҕын атар, аан туманынан аҕалыыр. Маныаха ыыс будулҕан буолар уонна торбос баһын саҕа муустар түһэн сиртэн өрүтэ тэйэ-тэйэ ыстаҥалаан хомурах буолан хаалаллар. Онтон ол хомурахтар үллэҥнээн үҥкүрүһэн муус дьолуо дьоннор кырыа кыыдаан дьахталлар буолан силлиэлээхтик холоруктаахтык ынырыктаахтык ыардык үҥкүүлээн үллэҥнэһэн оҥолук уолу төгүрүйэн мууһунан бобо килиэпсэлээн муус киһи оҥорон кэбиһэллэр. Ол кэнниттэн муус дьулуо дьоннор кырыа кыыдаан дьахталлар сүтэн хаалаллар. Музыкаҕа Эрэлчээнэ кыыс ырыата темата иһиллэн кэлэр. Сотору сыарҕалаах табалар муостара, төбөлөрө көстөр. Кыысчаан бэдэр саҕынньах кэтэн субу тиийэн кэлэр. Кини муус буолбут киһи хоройон олороруттан улаханнык соһуйар. Ол гынан баран ох сааны көрөн бу оҥолук диэн билэр. Кыыс доҕорун үрдүгэр саба түһэн кини муус хаҕын хоҥнорон ыла-ыла сиргэ быраҕаттаабытынан барар. Онтон кууһан ылан сып-сылаас сүрэҕэр-быарыгар сыһыары тутан, аһынар таптыыр минньигэс тыллары этэ-этэ имэрийэ томоруйан ириэрэ сатыыр. Өр-өтөр буолбаат, оҥолук ирэн өйдөнөн кэлэр. Онтон кини туран бараары гыммытыгар сүһүөхтэрэ хороччу тоҥон, атахтара бэйэтин уйбат буоланнар хат олорунан кэбиһэр. Ону Эрэлчээнэ өйөөн, сүгэн илдьэн, таба сыарҕатыы олордон дьиэтигэр илдьэ барар. Быыс. Иккис оонньуута. Саас харалдьык тахсан эрэр кэмэ. Тараҥынан үллүбүт хайа тэллэҕин хаара үрүҥэ харата тэҥнэспит, тэйиччи тордох буруота унаарыйар. Антах ыраах улуу очуос төбөтө үрүҥ көмүс куйах курдук килбэйэн көстөр. Кини үрдүгэр дьыл оҥоһор кутун курдук сабардаан сытар. Бэттэ улахан тиит мас турар, ол аҥара анараа өртө ыарҕалаах, онон-манан бэрдьигэс харыйа мастардаах, көһөҥө таастардаах ырааһыйа. Сарсыарда халлаан сырдаан үөл-дьүөл буолан эрэр, куртуйахтар чуһуураллара иһиллэр. Сотору хас да атыыр тыһы куртуйахтар хайа быарынааҕы харалдьыкка түһэн сүүлэн бараллар. Килбэдьигэс күөх моойдоох кып-кыһыл хаастаах атыыр куртуйахтар кутуруктарын тиэрэ быраҕан, кынаттарын даллатан, тумустарын сиргэ анньан баран эргийэ-эргийэ куллугураһууллар. Кинилэри тула үөр бүтүннүү өрүтэ көтө-көтө, ойуоххалаан ыла-ыла араастаан туттан дайа сырсан эккирэтиһэн үҥкүүлүүллэр. Онтон кинилэр эмискэ тохтоон моойдорун күөкэтэн ол-бу диэки көрүөлүүллэр. Бу аата көтөрдөр сааһыт чугаһаабытын биллилэр. Ол да буоллар кинилэр эмиэ салгыы үҥкүүлээн бараллар. Өтөр буолбат ыарҕа кэннигэр оҥолук көстөн кэлэр. Кини улааппыт, арыый баараҕадыйбыт, булчут атаҕын ыарыыта ааспатах тохтоон тобугун имэринэ-имэринэ куртуйахтар диэки аргыый үөмэн иһэр. Онтон кини биир мутук алҕас тосту баттаан, тыаһатарын кытта куртуйахтар көтөн суугунаһа тураллар. Оҥолук ыппакка хаалар. Мантан атах ыарыы буолбут эдэр булчут олус диэн санаата хараастар кини хайдах бултаан-алтаан киһи хара ыал буоларын кыайан тобулбат. Маннык муҥу көрүөх кэриэтин өлбүт да син буолуо эбит диэн киниэхэ куһаҕан санаа киирэр. Кини сиргэ умса түһэн сытан санна титирэстээн ытаан барар. Эрэлчээнэ ырыата эмиэ эйээрэ иһиллэр. Кини онолугу суоллаан субу тиийэн кэлэр. Кыыс санаарҕаабыт доҕорун аралдьытаары үөрбүтэ-көппүтэ буолар. Уот отто охсор уонна ол уот аттыгар доҕорун аҕалан сытыаран сүһүөхтэрин угуттуур. Онтон имэрийэн-томоруйан баран сонунан сабан кэбиспитигэр оҥолук утуйан хаалар. Эдэр оҥолук кытаанах дьылҕатын сымнатар туһугар эрилчээнэ монолуок үҥкүүтүн аныыр. Кэри-куру санааҕа ылларбыт эрэлчээнэ кыыс үҥкүүлээн бүтэн бэйэтин ыарыһах доҕорун аттыгар олорон уотун көрөр Арай эмискэ хантан эрэ атаҕа суох куобах баар буола түһэр. Куобах баарбыт атаҕын өрө көтөҕөн сынньана түһэр, онтон сойороҥноон тиийэн кымырдаҕас уйатын аттыгар тохтуу биэрэр. Ол тохтоон кини кымырдаҕас уйатыттан туох эрэ убаҕаһы кымырдаҕа сарыытын илин атаҕынан умньаан ыла-ыла баҕаһын оҕунуохтанар. Оҕунуохтанаат ыарыта тута чэпчииргэ дылы буолар. Онтон сотору атаҕын бааһа харахтан сыа ылбыт курдук оһо охсон, куобах өрө тэйэн, үҥкүүлээн тэйэн, муус өлүөр буолан тыа диэки чөкөөрө турар. Эрэлчээн көрө бэркиһээн ол кымырдаҕастар уйаларын диэки ыстанаары өндөйөн эрдэҕинэ кымырдаҕастар бэйэлэрэ тахсан кэлэллэр. Кинилэр арыылара суох буолбутун билэн уйаларын тула үҥкүүлүүллэр уонна ртуть курдук мөлбөйө дьалкыйар күлүмнэс дьүһүннээх убаҕаһы таһааран уйаларын үрдүгэр эмиэ ууран кэбиһэллэр. Бу кымырдаҕас хайаҕа диэн ааттанар былыргы дьон кэпсээннэринэн өлбөт мэҥэ уутугар тэҥнэһэр эмтээх арыы буолар. Эрэлчээнэ атаҕын төбөтүнэн үктэнэн тиийэн бу арыыттан ытыһын түгэҕэр тутан кутан аҕалар, кини маннык дьоллоох булумньутуттан олус үөрэр. Оҕолук уһуктар. Кини кымырдаҕас хайаҕын билэн улаханнык сэргэхсийэр. Бу эмтээх арыынан Эрэлчээнэ доҕорун ыалдьар сүһүөхтэн угуттуу-угуттуу оҕунуохтуур. Өтөр буолбат, Оҥолук атахтара хамсаан сүһүөхтэрэ көнөн кэлэллэр. Кини тура эккирээн бастакы хардыылары оҥортуур, муҥура суох үөрэр. Онтон үтүөрбүт булчут бэйэтинээҕэр үрдүктүк ырастанан, таастары, сэппэрээктэри үрдүнэн ойуоххалаан өрөгөйдөөх үҥкүү өрөҕөйдөөхтүк үҥкүүлээн барар. Кинини кытта тэҥҥэ бэл, таастар, бэрдьигэстэри, харыйачааннар эмиэ үҥкүүлүүллэр. Онтон оҥолук бэйэтин үтүө доҕорун эрэлчээнини хабан ылар. Кинилэр эрэллээх доҕордоһуу, тулхадыйбат таптал үҥкүүтүн үҥкүүлүүллэр. Маны көрөн эбэ хотун мичээрдээбит сэбэрэтэ көстөн ааһар. Бу дьон үөрүүлээх дуэттарыгар икки тугут, икки куобах эмиэ холбоһоллор. Кинилэр дьоллоноллорун арай дьыл оҕуһа сөбүлээбэт. Кини очуос үрдүгэр сытан муоһунан сиэлийтэлээн барар онуоха эбээт доҕоор хайаттан хаар сиҥнэн түһэн халлаан көстүбэт гына сир-дойду бүтүннүү хаар күдэн буолан өрө оргуйар. Эрэлсээнини холорук сөрөөн талах сэбирдэҕин курдук ытыйан ханна эрэ көтүтэн барар. Оҥолук хаһыытыы, доҕорун көрдүү сатыыр да булбат, кини ыксыыр. Балай эрэ буолан баран тыас-уус, намтыыр, силлиэ астар бу икки ардыгар барыта уларыйа охсубут. Улуу очуос бэттэх көһөн субу ыкса кэлбит. Кини үрдүгэр куолутунан дьыл оҕуһа өрөллөн сытар Очуос үрдэ анна бүтүннүү күөрэ-лаҥкы көһөҥө муус буолбуттар. Ол муустар быыстарыттан эрэлчээнэ кыыс тахсан доҕорун кууһа түһэр. Мантан дьыл оҕуһа эмиэ кыыһыран, мөҥүрүүр, төбөтүн илгистэр, хараҕын түҥ-таҥ көрөр, тииһинэн хабырынар эрэлчээнэ оҕустан куттанан уҥуоҕа босхо барар, оҥолук бу тымныы иччитэ дьыл оҕуһун кытта күөн көрсөргө санаа булунар. Кини куруттан бадаайы быһаҕын сулбу тардан ылан очуоһу өрө дабайбытынан барар. Эдэр булчут хайа бастакы тэхтэрин үрдүгэр ыттарын кытта үөһэттэн өксөкү чаҥыргыыра уонна сытыы кынат кыһыырыыта иһиллэр. Утаакы гыммат суостаах кыл субу илэ бодо таҥнары сатыылаан тыҥыраҕын сараадаппытынан киһи арҕаһын үрдүгэр олоро биэрэр. Оҥолук кыыл тэбиитин тулуйбакка сиргэ умса баран түһэр. Инньэ гынарын кытта оноҕос кыһыыран кэлэн өксөкүнү хонноҕун анныгар саайа ыр, кыыл өлөн барар. Бу Эрэлчээнэ бэргэн ытыыта. Эрэлчээнэ көмөтүнэн көтөҕүллэн оҥолук очуос иккис кэрдииһигэр эмиэ өрө дабайар, кини суолун эмискэ муус дьолуой дьоннор кырыа кыыдаан дьахталлар бүөлүү туран кэбиһэллэр, муус дьон кычыгырыы кыыгыныы үҥкүүлээн оҥолугу хайа чэҥ хаспаары хаайаллар. Эрэлчээнэ муус дьону көрөн этэ тымныйар кэлиэн-барыан булбат, оҥолук кэннинэн тиэйдэр тэйэн, тиэйэн аллара түһэн барар. Кини бэлиэр кырыаран чэҥирэн бөҕүөрэн хаалбыт. Сир иччитэ эбэ хотун көстөн кэлэр. Кини илиитин өрө уунар онуоха эмискэ этиҥ этэн ньириһийэр. Чалҕан күлүм гынар. Инньэ гынар да хайа тэллэҕэ турар улахан тиит ортотунан булгустанан тымтык маһын курдук тырыта баран умайан күлүбүрүүр. Эрэлчээнэ ол тиккысынан тиийэн уоттаах хардаҕаһы ылан оҥолукка илдьэн биэрэр. Оҥолук ол уотунан далбаатанан тымныы иччилэрэ муус дьулуо дьону төттөрү кыйдыыр. Кини хайа муус сирэйин дабайан өрө ытыннар ыттан барар. Дьыл оҕуһа айаҕын үөлэс саҕатан кинини аан туманынан саба аҕылыыр, ону истибэккэ көрүөх бэтэрээ өртүнэн оҥолук олуу очуос үрдүгэр тахсан хайы-үйэ уоттаах хардаҕаһынан оҕус ураа лаҥкыр муостарын кырбаан эрэрэ көстөр. Хас оҕустаҕын аайы кытыастар кыым таҥнара сатыылыыр, оҕус орулаан ынчыктаан кэлэр, очуос салыбырас сир титирэс буолар, уот икки муус икки сырдык икки хараҥа икки охсуһуулары дөксө күүһүрэн иһэр. Хайа анныгар сыыйа хоту дойду олохтоохторо булчуттар, табаһыттар утуу-субуу мустан бараллар. Кинилэр киһи тымныы иччитин кытта охсуһарын, охсуһарын өрө хантайан туран долгуйа одуулууллар. Сотору дьыл оҕуһун биир муоһа тостон хайа тэллэҕэр күөрэ-лаҥкы кэлэн түһэр. Онтон утаакы буолбакка иккис муоһа булгуруйан лүһүгүрээн түһэр. Оҕус хараҕын уота умуллан тыына быстар. Кини бэлэһин иһиттэн оҥолук дьол тааһын ылан сандаарчы өрө ууммутунан хайаны таҥнары тэбинэр. Дьон үйэ-саас тухары өстөөхтөрүттэн тымныыттан уонна хараҥаттан быыһанан араастаан хамсанан, үҥкүүлээн, бэйэлэрин соргуларын көтөҕүллү соргулара көтөҕүллүбүтүн көрдөрөллөр. Оҥолук уоттаах тааһы илиитигэр туппутунан өрөгөйө үрдээн субу тиийэн кэлэр кини хаар маҕан бытыктаах аарыма кырдьаҕас Дуорсун оҕонньорго булбут күн дьоллоох тааһын туттарар. Оҕонньор бу тааһы дьол тааһа диэн ааттаан үрдүктүк өрө уунан бар дьоҥҥо барыларыгар көрдөрөр. Онтон тааһы мууска таҕайбыттарыгар муус ууллан хаалар. Аны туран сиргэ уурар, онуоха таас күн уотунан кустук толбонунан сандаара умайан кэлэр. Оҥолук этиҥ түспүт тиитигэр сүүрэн тиийэн тымтык ылан дьөрбөлүү тутан тааска сыһыарар. Онуоха тымтыга күлүбүрү, күлүбүр гынан умайа түһэр. Эрэлчээни уонна да атын дьон бары ону оҥолугу үтүктэн тымтык ылан уматтан, онон далбаатыы-далбаатыы Уот үҥкүүтүн үҥкүүлүүллэр. Кинилэр ол уоттарыттан муус, хаар, тарыҥ, муус дьулуо дьоннор кырыа кыыдаан дьахталлар бары уулланнар, хайа сирэйин ото-маһа дьэлгийэ көҕөрөн саас буолан кэлэр. Уот үҥкүүтүн бүтүүтүгэр сааскы сардаҥалаах күн чэмчэйэ ойон тахсан, сири-дойдуну бүтүннүүтүн үрдүнэн сандаарыччы тыгар сыламныы сыдьаайар. Быыс Үһүс оонньуута. Улуу очуос туруору таас эркинин анна. Айылҕа бүтүннүү дьэрэкээн дьарҕаа сааскы симэҕин иилиммит, тыа ыыр барыта чээл күөх өллүргэтин кэппит. Сааскы уулар таас быартан сыыйыллан куугунуу тохто тураллар. Очуос сирэйин эргийэ кэтит өрүс сүүрүгүрэн эҥсэ турар. Сааскы сырдык түүн. Эбэҥки омук сээдьэ үҥкүүтүн мелодията иһиллэр. Очуос аннынааҕы Раайаҕа хоту дойду олохтоохторо эбэҥкилэр, эбиэннэр, чукчалар сайыҥҥы дьаарбаҥкаларыгар мустубуттар. Табаһыттар таба үҥкүүтүн үҥкүүлээн бүтэрэллэр, бэйэ-бэйэлэрин чоҥкунан, таба тылынан бүүчээн ыытынан күндүлэһэллэр. Онтон бары мустан төбүрүөннээн сээдьэ үҥкүүтүн саҕалыыллар. Саҥа ыалдьыттар саха саха булчуттара кэлэллэр. Булчуттар араас түүлээх, маҥан күөх кырса, кыһыл, хара саһыл, киис, саарба, таарбаҕан, бэдэр, хара эһэ тириитэ тутуурдаахтар. Сорохторо уох уһун муоһун сүгэн аҕалаллар. Кэлбит хоһуун, хорсун булчуттар мустубут дьону булчут үҥкүүтүнэн эҕэрдэлииллэр. Кинилэр үҥкүүлэрэ бүтэрин Үҥкүүлэрин бүтэрэн баран туох баар аҕалбыт бэлэхтэрин көстүүлээх сиргэ тэлгэтэн ыйаан кэбиһэллэр. Музыка тыаһыгар оҥолук уонна эрэлчээнэ темалара иһиллэр. Күн ойон чэгиэн ортото тыаһыыр түһүлгэҕэ оҥолук, эрэлчээнэ, Дуорсун оҕонньор уонна кинилэр доҕотторо ааҥнаан кэлэллэр. Танец шествие. Оҥолук уонна эрэлчээнэ бар дьоҥҥо дьол тааһын көрдөрөллөр. Эмиэ саҥа ыалдьыттар геологтар кэлэллэр. Кинилэри норуот сүгүрүйэ эҕэрдэлиир. Оҥолук уонна эрэлчээнэ дьоллорун тааһын геологтар бастыҥ үөрэхтэригэр көрдөрөллөр. Үрэхтээхтэригэр учуонай дьиктиргиир, кини күн сирин саамай күүстээх бөҕө тааһын көрөр. Учуонай бу тааһын очуос хайа эркинин хайа дайбыырга ыйар. Оҥолук очуоска ыстанан тиийэн дьол тааһынан суруйа охсор, Онуоха сир иччитин хайа аннынааҕы күндү кылааттаах ураһата арыллан кэлэр. Онтон ураһа хаппахчытын бастакы аана тэлэллэр, ол хаппахчы иһиттэн хап-хара таас чох оҕолор сүүрэн бытарыһан тахсаллар. Кинилэр үҥкүүлэрэ эр хааннаахтык килбэҥниир уот төлөн булан күлүбүрүүр. Аны ураһа хаппахчытын иккис аана үрүҥ көмүс аан арыллар. Үрүҥ көмүс уолаттары дьирэлдьиһэ хаамсан маршынан тахсан дьоҥҥо бокулуон уураллар. Үрүҥ көмүс уолаттар үҥкүүлэрэ чыҥкынас тыастаах, ыраас көстүүлээх үрдүк ыралаах. Оҥолук дьол тааһынан үсүһүн охсор. Онуоха хаппахчы кыһыл көмүс аана аһыллар. Инньэ гынарын кытары сыыйа таппыт курдук иэҕии-кутуу кыһыл көмүс кыргыттар имиллэҥнэһэн тахсаллар. Кинилэр үҥкүүлэрэ нарын наскылынан, унаархай нусхалынан, имигэс иэмэҕинэн толору. Оҥолук хаппахчы кустук өҥнөөх күндү таас халҕаны арыйа баттыыр, уоттаах таас хотуттар күөгэһэн тахсаллар. Уоттаах таас хотуттар үҥкүүлэрэ эйэҕэс ис киирбэҕинэн, киэҥ-куоҥ иэйиинэн уонна дьүһүн өҥ эгэлгэтинэн киһини кэрэхсэтэр. Оҥолук аны хаппахчы саамай түгэх аанын алмаас ааны аһар, онуоха түгэх хаппахчы иһиттэн бриллиант уолчааннар сырсан тахсаллар. Бриллианнар үҥкүүлэрэ күн уотунан күлүмнээн киһи хараҕын саатырдар кустук өҥүнэн толоннуран килбиэн уонна күүс дьүөрэлэһиитинэн кэрэҕэ ыҥырар үрдүк иэйиини үөскэтэр. Соргута улааппыт норуот уонна ыалдьыттар дьоллорун булбут эрэлчээнин уонна оҥолугу тула мусталлар, норуоттар доҕордоһууларын көрдөрөр хотугу дьон сааскы дьаарбаҥкаларын түмүктүүр киэҥ эйгэлээх төбүрүөн үҥкүү өрө күөдьүйдэр күөдьүйэн, төрүт уурайыа суох курдук дьэ эбии эпчимирдэр эпчимирэн дөксө, ордук күүһүрэн салҕана-салҕана үйэ да тухары бүппэттик бардар баран ньиргийэ олордо. Быыс 1960 1963 сыллар.